aku mau unboxing stiker. Ini kakak aku baru beli dong. Ini kan aku kan banyak stiker kan. Jadi stiker yang nggak punya kotak kayak gini aku masukin. Kita buka. Wow, ini sengaja aku giniin supaya gak ngambil ya guys. Nih, ini tuh dari Zira guys. Zira itu. Ini dari Zira. Tahu nggak sih ini Zira itu dia punya banyak stiker, jadi dia kasih aku ini juga dikasih Zira ini guys. Kalau ini aku beli baru, maksudnya aku beli gitu dapat gini. Ini juga ini sebenarnya dapat kotak bonus guys. Oh ya, nih Zira itu namanya, dia punya YouTube namanya Azira Puan Anidia. Jangan lupa di subscribe ya guys. Nih aku punya ini ada yang warna putih ini guys, di warna putih ini ada stiker gitu banyak nih. Ini berapa ya, kalau nggak salah ini 100 pieces. Cuman aku tambah lagi dengan stiker yang belum ada tempat kayak gini. Nih sama kayak gini aku beli gitu. Nih di bawah-bawahannya ada stiker kayak gini juga guys. Ya sudah, jadi gitu guys. Ini kalau ini dari Zira itu di sini sih juga ada banyak lagi dari Zira. Aku masukin semua dari sini sekarang biar supaya nggak mana-mana lagi. Oh ya, aku baru ingat aku punya kotak lagi kayak gini, cuman kotaknya kecil, aku buat sendiri guys. Jangan lihat ya, itu agak dari kertas origami itu guys. Oh ya guys, lupa dimasukin. Ini tadi taruh di sini ya, taruh di sini. Habis itu ini taruh di sini. Udah terserah aja, nggak tahu. Kita tutup lagi. Oh benar, ini 100 pieces. Ya sudah guys, bye bye. Unboxing stikernya, dadah. Nanti aku kasih kalian ya.